mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, mga kasugbong, kumusta kam? Kumusta iton aton? Ano kita yana nga adlaw? Huwebes! Hulyo na, tisok! Hulyo 2, ano iton iyo ginkakabisihan, mga kapatid? Sugad hini nga takna, 19 minutos na nakalabay, alas 4. Nagrisyo kam, ano, kakilop, sugad hini nga mga oras, ngada alas 5. Sige, ano adto niyo, tandaraka han marisyo nga talakayan. An aton mga maghusay nga mga sexy, mga gwapo. Ra Kuya Dundun. Kuya Archie, an Tita Ern. Sige, basta kada Miyerkules, sa sugad hini nga oras, dinhi hiton iyo estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, ira hit it iyo makakausa. Lunes, Martes, Huwebes, ngan Biyernes. Sige, rita it magkakahironyon, nakasugbong nga kahanginan. Pero kon arisgadon pa hira Tita Ernst and Company, sige pa Hira pumili. Ini ba mga adlaw kay balita ini nga takna. Ina para ini, ano, hiton aton mga kapatid han provincial government. May kasabutan iton amon ito radyo, DYS Radyo Pilipinas, ilabi na ito nagdudumara an PBS, BBS. Siya ini nga aadi, ita iyo estasyon. Natindog hini nga lugar, didi hit may giutan na Barangay Alang-alang ngan hit Barangay Tabuk. Barito Barangay Alang-alang kami. Uy, adi na hi Jennifer watching. Musta iyo? Uy, gin-greet didi ni Jennifer, hi Ma'am Daniel. Yan hi Ate Girly. Yes, musta iyo, Girly? Ano bang good news? Sige, yan. Hin, magkahirita po kami nga hira City Yorme coming soon. Aton it ipanginsayod. Yes, iton aton yana pagka-reunion, nakasugbong ha kahangin, updi kami niyo, ha, hi Kuya RV didi iton aton partner, an favoritism ni Nanay Myrna. Hi Genuine Guapo, waray daw makontra, siring ni Nanay Myrna. Kumusta liwat kan Nanay Mima, didi naman ha, Nanay Nina, didi ha Campisao. Tapos, syempre, hi Mamita Edith, didi naman ha Sabang South. Hi Ate Ginor, an aton kag-anak, didi naman ha Barangay Surok. Syempre, Mamita Edith, Sabang South yun. Tapos si Auntie Nancy, didi naman ha Sabang North. Syempre, tanan han aton mga kag-anak, mga young ones, magin hin-o man yana nga nakatutok hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, thanks much. Kun an kinadaan pa nga radyo an abigon, kun nga kinabag-o yana, nga tipid hit ha kuryente ngan hit battery, adton may da solar panel nga radyo. Masaman upay, ano, kay nagpapakitang gilas man yana hi Mister Sun. O di kaya, nakakaluwag-luwag. May da data, adton cellphone, alang, nakabutong gud kami hin cellphone. An kunit ate linuludan para nam pagpulsan. Yes, ada liwat an PBS receiver. Uy, iton aton yana pagka-reunion, nakasugbong ha kahanginan, aton isi-share, syempre. Uy, may napakianhan pagtaga-patron, anay. Nahilalarom adton aton patronizer's guide nga iginhatag ha aton ni Ate Rox, dida naman ha City Vice Mayor's Office. Oy, kumusta adton aton mga kag-anak, adton tanan nga mga stakeholders nga nag-atender hadton mga paorientasyon, patawag hin katitirok kadton aton mga eskwelahan, adton pagtaga-school safety and security nga mga usapin. Yes, aton daman i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Iya, adto na hi Henry, gawas na hit PAR, pero nasiring an aton mga kapatid han PAGASA, may nira ginmumonitor nga daot-daot, hiya pa daman yana in TS na, sana di kita in papagtiison. Tropical storm na outside PAR pa hiya, pero ginmomonitor ini nira kay bangin dako daw kuno iton posibilidad nga hiya in magin super typhoon. Diri pa nira natitigo kun ano it iya rurumbuhon nga direksyon, kun ngada tubtob it iya kakusgon. Sana matunaw it, tapos, pero an ira pagabana-bana nga sumulod ngani hit PAR, in posible hini niya ma-enhance iton hangin habagat. iton southwest monsoon. Maaram naman kita hit inaapuyaran pa it nga hangin habagat hin iba pa nga weather disturbance, it hiya inarangrang it na mas nakusog, in-enhance da man it niya it mga pagbubunok. Yay, dear God, gawsa kami hin nga mga kataragman, may katunaw na la hit didto naman nakalalawdan, salit aton ini nagsi-share, oro ini na dila da kam. Uy, diri inampan, ano in, nga masindak kayo, pero aton la balitaw ini i-share para maaram kit, tupa niyo, Kuya Dindong Dantes, wara sama hit may alam, kay nagigin panatag ang ating kalooban, nga uro-utro didi, nga ginpipinahinumdom hiton aton mga gwaping nga super taking engineer, sugad kanda Kuya RV The Juice and Company. Oy, thanks much, Jennifer, hit pag-watch. At least diri kam. Ngay Kuya RV, nagnanaw, oy, pero may nga na naton mga my friend, pati na naton madi, na imo la sala, sige. Updi kami niyo. Ay, ngada liwat kan Ate Virgie, nagwa-watch da man hiya hiton mga live streaming hiton DYS Radyo Pilipinas sa Borongan. Nagkahibalag kami one time, didi naman ha lobby han City Hall. Yana iton aton i-share, speaking of pagtaga-lobby han City Hall, dadto naton mga gwaping, magbaysay nga mga young ones, naghulat han mga trike driver, i-claim adton ira mga fuel coupons. Lakip pa naton i-share, adin mga serbisyo publiko, pagtaga libre sakay nga bag-o nga schedule, may-ada liwat traffic advisory an aton mga kasugbong han BCTT, ngan sugad man adton pag-hire, pagkinahanglan han LGU Borongan hin mga traffic enforcer. Siyempre, aton in papadisan hin mga pa-good vibes. Good news, ilabi na adton mga ginkakabisihan hadton aton mga kasugbong, adton magkalain-lain nga mga ahensya, ahensya nasyonal, ngan sugad man adton mga lokal nga pamunuan sugad ha amon dida syudad han Borongan nga kabakyang an magkalain-lain nga mga buhatan ni Mano Gobyerno. Didi ha amon, nahilunsad na, malampuson na nga nahilunsad, 32 nga mga, 31 pala, nga mga barangay han syudad han Borongan adton Purok Kalusugan activities. Tapos, adton DSWD, Regional Field Office 8, pagpalangga nira hit ira ginbubuligan hin mga sustainable nga pakabuhi, adton Sustainable Livelihood Program. May hini mga benepisyaryo dinhi ha aton ha Eastern Samar, partikular na didto ha Arteche, ini ginpailarom nira hin training hadton pagpadamo han pagprodukto han mga gintatanom nga bilanghoy ngan han mais. Speaking of mais, sugad didi han Agri-Fair, didi ha Maitelang, naglabay nga semana didi han bulan han Hunyo, marasa makuyam-is, Kuya RV, adton mais nga produkto hin amon didi local farmers, iya na produkto, hiya pa an nagtuon, nagsun-ad, hiya pa an nagbaligya. In short, waray middleman, salit baro-barato an presyo, as in makuyam-is, thanks ngay-an. An nagpa-snack adto ha amon, nag-treat hi Kuya Joey, AKA si, kasi Joey ni Kuya Yudes Policarpio, hi Kuya Joey Bibita. Kasi damay it niya taga Barangay Bato, kay hi adton paldo han nasabi nga adlaw. Sige. Pero kamo na siring nga didi ni aton naturok. Di it maturok, hindi it igtanom, it nga mga liso. So, lakip la hiton aton ig-share, aton pagkareunion, yana nga pan-Huwebes nga edisyon ha Kasugbong ha Kahanginan, may ning pahinumdom dida, uy, adin bisita naton nga alibangbang. Ano it significance, Kuya RV, in may alibangbang? Sana good news in, Kuya Buboy. Ngadto la anay kita kan RV, may-ada ada hin special delivery. Sana in ading alibangbang may special delivery. Take it away, RV. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-60 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko, Nay. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Dahil taon-taon tayong binibisita ng bagyo, kailangang handa tayong harapin ito. Naalala ko si Mommy, meron siyang isang envelope kung saan nakatago ang mga importanteng dokumento para madaling kunin at dalhin kapag may bagyo. Ang misis ko naman, may nakahanda palaging emergency go bag na may lamang damit, gamot, pagkain, tubig at pera na kasya hanggang tatlong araw sakaling kailanganin naming pumunta sa evacuation center. At syempre, ang toka ko, bago pa dumating ang bagyo, sinisilip ko na kung may mga butas ba yung bubong o ang ibang parte ng bahay na kailangang i-repair. Nakamonitor din ako sa updates ng PAGASA tungkol sa bagyo. May kanya-kanyang responsibilidad sa bahay para sure na ligtas ang buhay. Dahil hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Tancho RV, iyay, ano at nga hotdog? Iwasi ta yana it pagpinakaro hotdog, kay gimahal yana it sukot hit kuryente. Makita kita it mga post ito naton, mga my friend. 2 pesos kaya an igin-increase dinhi ha aton ha Eastern Samar, ngada hadton mga member consumer hadton aton kooperatiba ESAMELCO. An didto naman ha Northern Samar, mas pahira nga kinalasan kay 5 pesos, siring ni Ma'am Eileen, iton Infosen manager hiton Catarman nga Philippine Information Agency. In tikang ha 11 pesos, tag-16 pesos na. Adto no sukot dida ha ira, ta kay take note, asya, 5 pesos, so pinangalasan talaga hira. An tigda nga pag-uminto hin dako hadton taripa han kuryente dida ha ira. Dinhi naman ha aton, an mga residential, pira it hiya? 12 pesos ngada ha 14 pesos. Tapos, an mga public buildings, commercial o industrial, in tikang 11, 13 pesos na. Ngadi kita hadton pinaka-latest. Ay, tato unahon hin pag-weather anay kita. Yes, nasiring hi PAGASA, hi Henry, adton hi Ted Henry in ginawas na hiton Philippine Area of Responsibility. Pero nasiring hira at ginsusumat nira ha aton ngani dida hiton nga mga magkalain-lain nga mga website in siya in makikita na it nga satellite image, it nga ginmo-monitor hit PAGASA nga raet-daet nga aadto pa ha kalalawdan. Ta kay hiya in bisan kon natirayo pa hiya gawas hit PAR, ha pagkayana in tropical storm na hiya. Adi. Hi Ted Henry in ginawas na outside PAR. Pay kawara pag-iniha dinhi ha aton. Mas una pay pait kon matutunaw na la damay tiya para wara na hit pagrinigi-digihon niya ngan aton mga kapatid. Hain at hiya yana ngani, adi daw an kanan PAGASA. Kan ira ini pinaka-latest kanina, hi Henry in nakadto na tiya hiton west hito Northern Luzon, 960 kilometers west hito Northern Luzon. Outside PAR na hiya, mga kapatid. Pero nasiring an PAGASA, hi Henry, adto na hiton gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Asya it nga pinakikita didto ni Kuya RV nga satellite image. Gratis yan hiton aton Weather Bureau hit PAGASA, tikang damit hit nga ira mga ekipahis nga mga moderno na. Pero may-ada aadi tropical storm, TS, nga adto hiton gawas pa hiton Philippine Area of Responsibility, ngan nasiring an aton Weather Bureau nga dako ini iton posibilidad nga hiya in mag-develop into super typhoon sunod nga semana. Base kan weather specialist Leon Lorito hiton PAGASA, Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Base nan ira ini kanina nira nga pa-update ha aton, ira ini gin-share an magkaiba-iba nga mga news networks. Nga ini nga weather disturbance outside PAR pa, gawas pa hiton Philippine Area of Responsibility, nga may-ada posibilidad nga hiton Wednesday or Thursday next week in sumulod hiya hiton PAR. Ngan siring pa ni Lorito, ini in nga tropical storm in makusog pa hiya ha masunod nga mga adlaw nga naada adton posibilidad nga sumulod hiton Philippine Area of Responsibility dida hiton katutnga nga mga adlaw hiton sunod nga semana. It's either Wednesday or Thursday. Tapos, ginsabi pa hini nga weather specialist nga base hiton mga pagbana-bana, ini nga TS, tropical storm nga ira ginmomonitor, in may-ada posibilidad nga magkusog into bagyo o di kaya magin usa pa nga super typhoon samtang hiya in tipasulod hiton aton nasod. Ugaring ita iya rumbo, kun ano man gud iya hin tatagrapon nga kalalawdan o katunaan, basta iya track, sugad man kun ano talaga it iya maabot nga kakusgon nga iya kabagsik, hini nga ira ginmomonitor nga daot, in diri pa yana natutudlok. Pero sumulod ngani daw in hiton Philippine Area of Responsibility, ini in pagngangaranan kan Inday ata, mga buotan it mga Inday. Sana magin buotan ini hiya daman, o di kaya matunaw na la. Tapos, asya, in nagpapabilin la gihap nga uncertain, a high level of uncertainty bahin hiton magigin potential scenario hini naman nga tropical storm, sanglit kita iginsasagda hit aton Weather Bureau nga kinahanglan diri kita maliligbukan hiton ira mga pa-update ha hini naman nga ira ginmomonitor nga daot-daot nga hirayo pa, gawas pa hiton Philippine Area of Responsibility. Pero ini daw gud nga daot-daot in mapapakusog hini niya iton southwest monsoon o iton hanging habagat. Ato na la in ipangamaya nga huminay in o matunaw, di na kita hin pagrinig-rigihan. Pero kay asya it siring hiton mga eksperto hiton pagtagapanahon nga durante ngani hiton El Niño, naeksperyensyahan ta it mapaso nga weather. Nakakaeksperyensya kita hin mga dry spell, mga paghuraw, mga pagbugtak hiton tuna, ta kay nagpapaso man gud kuno it ocean surface nga yadto kahuhurma it mga bagyo. Asya daman it nga nakusog daman iton mga bagyo ha panahon nga ada gindiririgi-digi kita hiton El Niño phenomenon. Sige, ngadi kita hin mga paanunsyo para ngada hadton aton mga young ones, pati adton mga oldies. O, yadto, asya it nga. It adto nga pula, O, siya it nga ginmo-monitor hit PAGASA. Okay, hain. It nga pula, asya it nahiya hi Henry. Ngan ikaduha it nga ilarom nga graphical presentation, asya it hiya ngadto na hiton weste hiton Northern Luzon. It chat naman nga yellow, yun, asya it nga ginmo-monitor hit PAGASA iton nga daet-daet nga gawas pa hiton PAR, nga yana hiya in tropical storm. Ngadi kita, may-ada didi mga importante nga mga paanunsyo. Hain it at hinuunahon, kay ngatanan may ingigiimportante. Sige, atin pag-usa-usahon. Di ta naman pag Ay, sabay ganon. Ngadi kita hit pagtagalibre sakay para han mga kliyente han libre sakay, han ginseserbisyohan han libre sakay program iton LGU Borongan. May-ada didi pa-update an lokal nga pamunuan han syudad, pinaagi hadton Borongan City Information Office, nga magkakamay-ada hin bag-o nga schedule hadton pagbiyahe han mga bus han libre sakay program. Adi, dako hin pagpasalamat, ano, iton aton mga kag-anak kun diin nakakabenepisyo ini adton ira mga chikiting. Ngani, o, mga chikiting kadyan, mga senior high school naman nga college students, adton ira mga young ones. Ngani dida hiton Sangguniang Panglungsod, inagahatag hin pasidungog an lokal nga pamunuan, ngada naman hit nga mga topnotcher, hit board, nga mga iso-graduate, hit, pwede hit pagpapasalamat hadton ira mga school heads, hadton ira mga dean, bisan pa ngani hi Presidente Pagatpatan, it gina-acknowledge it bulig hiton libre sakay, ngada naman hiton mga estudyante nira nga mga Boronganon. Dako na it nga kaginhawaan san darunggan hiton kagarastusan hiton aton mga kag-anak nga mga gamit na ngadto hiton iba nga mga gagastuhan dida hiton pamilya. Adi, ginpapahibaro hadton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan adton bag-o nga schedule han libre sakay bus nga epektibo yana nga adlaw han Hulyo, Hulyo 2. Hulyo 2 is Thursday. Bugas to Camada bus number 3, alas 6:30 hit aga. So, alaw kam ha, kon karuyag niyo makabenepisyo hin Lunes ngada hit Sabado. Tapos, Camada to Bugas, bus number 2, alsiyada man, alas 6 hit morning. Camada to Bugas, bus number 4, alas 5:15 hit aga mas alaw, Lunes ngada hit ka-Huwebes, ngan alas 7 hit aga, Biyernes ngada hit Sabado. Then, Camada to Bugas, bus number 3, 9:30 AM, Lunes to Sabado. Bugas to Camada, bus number 3, alas 11 hit aga, Lunes ngada hit Huwebes, alas 3 kadyan, alas 10:30 hit aga, Biyernes ngada hit Sabado, bus number 2 naman in hiya, and Bugas to Camada, bus number 4, alas 9 hit aga, Lunes to Huwebes. Tapos Bugas to Camada, it nga bus number 3, alas 11:30 hit aga, Lunes ngadto hit Sabado. Tapos Camada to Bugas, bus number 4, 10:30, Monday to Thursday. So, Camada to Bugas, bus number 2, 2:45 PM, Lunes ngada hit ka-Huwebes. Tapos may-ada man 4 PM, Lunes ngada hit ka-Sabado, it nga bus number 3 nga magikan dida Camada tipakadto ha Bugas, ngan Bugas to Camada, bus number 4, alas 4 hit kulop, Lunes ngada hit ka-Huwebes. Tapos dida hit backstage, in Bugas to backstage ngay-an, Bugas to backstage, tikang kanda Kap Shing, dida hit backstage, bus number 3. So, matikang didto ha Bugas, 6 PM, Lunes ngada hit Huwebes. Tapos, 5:30 PM, Biyernes ngada hit Sabado. So, dida na hit kulop. Bugas to Camada, bus number 2, Lunes ngada hit ka-Huwebes, 5 PM ngan 5:30 PM, Biyernes ngada hit Sabado. Tapos, Camada to backstage, Tikang kanda Kap Andor, ngadi naman ha Sawang, bus number 4, so 5:30 PM, Lunes ngada hit Huwebes. Tapos Kamada to Backstage, bus number 2, 6 PM, Lunes ngada hiton ka Huwebes. Asya ini an pinakabag-o nga sked. Ginseserbisyohan hini adton mga senior high and college students nga mga burunganon, lakip pa an mga senior citizen, ngan adton mga health workers han syudad han Borongan, and adton aton mga kapatid nga mga PWD. Tapos adi liwat in paanunsyo adton aton mga kasugbong han Borongan City Traffic, Borongan de, Borongan, ito, an kanda dinhi ha terminal, Borongan City Transport Terminal. In magkakamay-ada hin changes naman adton pagparada. Anay, kalawan naton dinhi adton ito, may-ada igin-post adton aton mga kasugbong han City Transport Terminal Office. Dinhi na adton officer in charge si Sir Floro Gatti Jr. Ginpapahibaro hadton BCTT han ngatanan nga mga pasahero, tricycle drivers, ngan siyempre adton publiko nga tinikangan hiton Sabado, Hulyo 4. Ngan han masunod pa nga mga Sabado. Nga Sabado la. Ngan han masunod pa nga mga Sabado, magkakamay-ada hin temporaryo nga pagbalhin han mga tricycle parking area para han 5 tikang hit Sabado and onwards. Basta, tikang hini nga, sure na, tikang hini nga Sabado, Hulyo 4, ngan han masunod pa nga mga Sabado. How about hiton Mondays to Fridays? Magkakamay-ada hin temporaryo nga pagbalhin han mga tricycle parking area para northbound ngan southbound nga biyahe. Ini nga temporaryo nga traffic adjustment, iginpapatuman durante hit ginbubuhat nga rehabilitasyon. Yes, samtang di pa man ini nga rehabilitasyon. Rehabilitasyon kun hin ano? Rehabilitasyon dida han tricycle parking area ha terminal ngan para liwat matagan hin igo nga lugar an tabo kada Sabado. Yes, kay nagkakamay-ada didto hin pagtuhay, pag-upay hiton dalan didto naman ha may market area. So, asya nga magkakamay-ada hin kaliwatan, changes, temporaryo nga pagbalhin hiton tricycle parking area. So, titikangan ini yana nga Sabado, Hulyo 4. Ngada hit kahuman hini naman nga buruhaton. Temporaryo nga lokasyon han tricycle parking area, northbound, adi ha may pay parking area, hiton tabok la didto hiton terminal building. Tapos an southbound, aadto hit ligid ha may Mercury Drug. Ini nga temporaryo, adto hit ligid hiton Mercury Drug Store. Ini nga temporaryo nga rerouting, magpapadayon tubtob mahuman, siya, tubtob mahuman an road rehabilitation didi naman ha terminal. So, tinikangan hiton Sabado onwards, ngada hit Sabado, July 4, ngada hit kahuman hini nga rehabilitasyon didto naman ha terminal. Salit gin-aaro han BCTT adton pag-intindi ngan kooperasyon hadton publiko. Ini in para naman hadton hapsay nga pagbiyahe nga masiguro adton kaupayan han ngatanan. Thanks much, Sir Floro, ngan adton imo staff, adin paanunsyo. Tapos, adton pagtaga-traffic naman la, adton aton na la ilasunda, rejoinder, hini nga pagtaga-traffic, adton hinuliwat adton mga interesado nga mga Boronganon nga magin konektado hiton LGU Borongan, nagtuturoy an lokal nga pamunuan o nagkikinahanglan hin mga aplikante para adton traffic enforcer. May naduha siya ba at hearing aid, may naduha nga nakarawat. Adi adton requirement, mas mamanupay kon graduado hin criminology nga kurso, pagdadala adton iyo PDS, personal data sheet, ngan hin valid ID at the mayor's office, second floor, didi naman ha City Hall. Para hin kadugangan nga impormasyon, mas maupay bisitahon niyo iton Office of the City Mayor, second floor, Borongan City Hall. Ini nga impormasyon in aton hikay didi naman hadton ipinagi han Borongan City Information Office. Yes, para ngay-an han mga tricycle driver ha. Adi, mag-aalas 5 naman in. So, kon waray kamo pakapasyada ngadi naman ha lobby han City Hall para pag-claim adton iyo fuel coupons. So, buwas, i-claim niyo ha adton iyo fuel coupons. Kay yana nga semana, tulo hini an nga fuel coupons an igin-distribuar. An fuel coupons kanan tagduha ka adlaw worth 200 pesos. So, buwas, igdidistribuar da mait an kanan fuel coupons para han Biyernes ngan Sabado, July 3 and 4, nga iyo fuel coupons nga iyo i-redeem, gagamiton hin pagpalit hin gasolina ha unom nga mga gasoline stations didi ha syudad han Borongan nga napartisipar hin nga fuel subsidy program it LGU Borongan. Paki-claim na la ha, didi naman hiton lobby han City Hall. Whereas adton mga trike drivers and operators nga membro hin mga TODA, adton nga mga presidente han Tricycle Operators and Drivers Association, adton nag-claim, kinuha hadton iyo mga fuel coupons ngan hira na adton magdidistribuar ngada hadton ira mga membro. Para diri ka maghuruot didi naman ha lobby hit City Hall. So, it nga diri membro hiton TODA, hira it nagtutuhol pagkadi naman ha lobby hit City Hall. Pag-claim hadton ira fuel coupons, ngan kon may-ada kamo mga kadugangan nga pakiana, kasumpay hini in andam dida iton mga young ones, mga bagets, sa pag-assist ha iyo pagbulig. Langit han adlaw aabaton, ini nga higayon, magbanhon nga kalawasan, gin-ilog ngan kakarawaton, usahay akos kay ulipon, maupay nga pamahong-pahong, an pamilya may pagkaon. Yes, kurikis ka dyan, diri da may biro ita pag-drive hin tricycle, totoo it nga magbanhod da may it mga kamot. Salit kon trike driver, iyo nanay, iyo tatay, iyo brother, in sana pag-uli ha balay, in may nalaso, may natinuon. Okay, para diri da it mapasma ita ira kamot. Uy, mapakita 8 minutos antes an alas 5, kaudas liwat ngada hadton aton mga kasugbong han City Health Office. Siyempre, katambayayong hini nira, kasugbong adton magkalain-lain nga mga buhatan han gobyerno, sugad hadton mga taga-DOH, partikular na an DOH HRH, Human Resource for Health, tapos an aton mga kasugbong han PhilHealth. Damo na nga nagbuburulig hadton pagdudumara hin Purok Kalusugan nga aktibidad. Ngani adton Purok Kalusugan launching activity in malinampuson na ini nga gindumara dida hadton 31 han 61 nga mga barangay han syudad han Borongan. So, may-ada pa 30 nga mga barangay nga nagkikinahanglan pa mailunsad an nasabi nga aktibidad. Dida ini han bulan han Mayo ngan han Hunyo adton paniguro han City Health Office nga mahilunsad ini nga programa dida naman ha 31 nga mga barangay han syudad. Ini nga Purok Kalusugan in programa ini hiton Department of Health, DOH. Kabakyang adton mga lokal nga pamunuan, sugad hiton city government hiton Borongan, tapos adton mga lokal nga health office, sugad han City Health Office, ngan hadton tagsa nga barangay local government units, adton mga barangay council. Tuyo hini nga programa nga maipahayrani adton dekalidad ngan masayon, matagamtaman, accessible, ngan komprehensibo epektibo nga serbisyo panlawas nga didto mismo gindudumara hit mga kabaranggayan dida hit Bangsaran para adton mga pamilya han kada purok in mapakusog an partisipasyon han mga komunidad ha pagmintinar hadton ira himsog, maupay nga panlawas, iba ron makalikay hiton pagkakasakit. Oo. So, da mahit, may-ada ta PhilHealth, may-ada ta libre medisina, nakakaro kita hin bulig, nagkakasakit kita, wara sama talaga hiton healthy kita, mga kapatid. Hala, adton ira hini dida hini nga Purok Kalusugan launching activity. Uy, damo adton ira mga gindudumara nga, ano ini, buruhaton. May-ada medical consultation, libre adton medisina, lakip pa adton dental services, uy, kompleto rekados, laboratory services, cervical ngan breast cancer screening, may pa immunization, maternal care, pagtaga nutrition services, lakip pa adton family planning nga mga serbisyo, chest X-ray, water sanitation and hygiene, WASH. Ito, Operation Tuli. And non-communicable disease risk assessment, lakip pa adton iginsasayod liwat adin ginpapakusog nga programa hiton gobyerno adton PhilHealth Yakap program. Nagkakamay-ada hin Yakap registration and health assessment profiling. So, nagkamay-ada hini dida han serbisyo caravan han last June 20. Didi naman ha Labian City Hall. Ngan sugad naman didto han gindudumara nga Barangay Loves Ko nga serbisyo caravan. May-ada man visual acuity test, health education and advocacy campaign nga nakatutok hiton walo nga prayoridad nga health programs hiton Department of Health. Siyempre, kon may-ada kita himsog nga panlawas, in nakakaarangkada kita hiton pagpakabuhi. Yes, adton tikang adto nga impormasyon aton at nahikay dida naman official FB page hiton Borongan City Health Office. Ngan didi naman hadton may liwat pinaka-latest nga post adto naton mga kasugbong han DSWD Eastern Visayas. O, dinhi ha aton, partikular na ha Arteche, adton mga benepisyaryo han SLP, Sustainable Livelihood Program, hiton DSWD. Dida ha Arteche, adton SLP beneficiaries, iginpailarom hira hin training hiton corn ngan cassava production, mais ngan bilanghoy nga production. Tulo daw gud ini ha ka adlaw, kundi an mga membro han Rayhak, uy, kapay ta ira name, Rayhak Kansalaynon Agri Suppliers SLP Association ha Barangay Cagsalay, Arteche. Naglabay ini nga adlaw. In ini nga training in malinampuson nga gindumara, ipinaagi han Municipal Agriculture Office, kon diin tuyo mapahiluag iton hibaro hadton hini nga mga benepisyaryo hit pagtanom hin bilanghoy, uy, may hit da man mga teknik. So, babase naton isa hini natimpaugan nga training, diri la ita ngay-an basta-basta ta la it itatadok, Kuya RV, dida naman hiton tuna. Nga ini nga training, in dako daw gud ini hinibubulig para humitaas iton produksyon hadton aton mga farmers, partikular na hini nga SLP beneficiaries. Tapos ini ngay-an nga ira asosasyon, ini nga Rayhak Cagsalaynon Agri Suppliers SLP Association, ini hira in asya hira natukahan nga mag-supply hin raw materials. Kay bali, it nga ira produkto nga mais ngan bilanghoy, ira it isu-supply ngadto naman han ira partner nga usa pa nga SLP Association ha Barangay Campasyon para hadton pagproseso. Kasi an SLPA in an Sustainable Livelihood Program Association ha Barangay Campasyon in nagproproseso hin animal feeds. So, an raw mats, ito na nga mais ngan hadton bilanghoy. So, hira an ma-supply ini nga mga taga Cagsalay nga mga farmers nga benepisyaryo han SLP han DSWD. Kahuman, gagamiton naman ini nga naproseso nga animal feeds han usa pa nga asosasyon ha Barangay MacArthur para naman han ira swine production. Uy, nagtuturugma man in hiya. Ginlalauman nga ipinaagi hini nga inisyatibo in mapapakusog adton produksyon ha agrikultura ngan mapapahiluag adton merkado ngan magtitikaupay adton pamakabuhi han mga benepisyaryo, samtang padayon nga iginduduso adton pag-ursa adton sektor han agrikultura didto naman ha bungto han Arteche. Maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyoy, ano ini, pagpahitaas kay ini hadton value chain. Kompleto rekados. Parang one-stop shop naman hiya. May nag-produce hin raw mats, na-produce nga raw material, igin-provide ngadto naman han nagproproducer hin feeds. Tapos, an nag-produce han feeds, ira naman iginsusupply an ira produkto ngadto hin asosasyon naman hin mga farmers, SLP Association, nga nagbubuhi, nagpapatambok, nagpapadamo hin mga baktin. Tahalahon, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, syempre, temporaryo la. Damo nga salamat sa nag-join naton ha live streaming ngan han Mati ha Radyo, ngan ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Bubing, ngan syempre an aton super tiki nga engineer, Kuya RV, Genuine Guapo RV the Juice. Thank you, RV. Antes kita magbabadyo in magbabalita anay kita ha news update ngan pakiantabay ha. Iton masunod nga Taramdan Ballroom ng Bayan and More, aton makakausa, iyo Ate Daisy Lalusa Belizar. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi an aton nga balita, yana nga takna, malampuso na nga nahilunsad adton Borongan, adton kalusugan launching activity ha 31 nga mga barangay han syudad han Borongan. Malinampuson nga natapos dida hadton mga bulan han Mayo ngan Hunyo adton paglunsad han Purok Kalusugan Activity ha 31 nga mga barangay han syudad han Borongan. Ini nga Purok Kalusugan in usa nga programa hiton Department of Health, kun diin kabakyang an city government han syudad han Borongan, adton City Health Office ngan an tagsa nga barangay local government units o mga barangay councils. Katuy-anan hini nga programa nga mapahirani adton dekalidad ngan accessible ngan komprehensibo nga serbisyo panlawas ngadto mismo han kada pamilya, kada purok, agod mapakusog an partisipasyon han komunidad ha pagmentinar han ira himsog, paglikay han mga sakit ngan pagtukod hin mas himsog, mas marig-on ngan mas andam nga mga barangay. Sakop hini nga launching activities adton naghatag ano hini adton City Health Office ngan partner sa health hin magkalain-lain nga libre nga serbisyo ha panlawas sugad han masunod: medical consultation, libre nga medisina, dental services, laboratory services, cervical ngan breast cancer screening, immunization, maternal care, nutrition services, lakip pa adton family planning services, chest X-ray, water, sanitation and hygiene nga mga usapin, Operation Tuli, non-communicable disease risk assessment, ngan adton PhilHealth Yakap registration, ngan assessment profiling, lakip pa an visual acuity test, ngan health education and advocacy campaign nga nakatutok ha walo nga prayoridad han health program san DOH. Ipinaagi hini nga inisyatibo, mas damo nga mga Boronganon an nakaangkon hin importante nga serbisyo panlawas nga mas hirani ngan mas madali maabot. Samtang an atad naman hiton paghahatag hin pamakabuhi ngada hadton mga SLP beneficiaries san DSWD, SLP beneficiaries san Arteche, iginpailarom hin corn and cassava production training. Nagtapos hin tulo ka adlaw nga paghag-id ha pag-produce hin mais ngan bilanghoy adton mga membro han Rayha Kansalaynon Agri Suppliers SLP Association ha Barangay kag Salay ha bungto han Arteche naglabay nga adlaw. Ginbuhat ini nga paghag-id ipinaagi hadton Municipal Agriculture Office agod mapahiluag adton hibaro hadton nasabi nga mga benepisyaryo han tama nga pagtatanom hiton mais ngan hiton bilanghoy nga ginlalaoman makakabulig ha pagpahitaas han ira produksyon agrikultural. An asosasyon in upod hadton mga benepisyaryo han Sustainable Livelihood Program, SLP, han Department of Social Welfare and Development. Parte hini nga paghag-id hadton SLP Value Chain Project, kun diin adton Barangay Cagsalay in hira adton ma-supply han panguna nga raw material sugad han mais ngan bilanghoy. Ira ini igsusupply adton ira ani ngadto han ira partner nga Sustainable Livelihood Program Association didto ha Barangay Campacion para gamiton hiton pagproseso hadton animal feeds. Ngan gagamiton naman daman ini hin usa pa nga asosasyon ha Barangay MacArthur para naman hadton ira swine production. Ginlalaoman nga ipinaagi hini nga inisyatibo in mapapakusog adton produksyon pang-agrikultura, mas mapapahiluag adton sumpayan ngadto ha merkado ug magtitikaupay adton panginabuhi han mga benepisyaryo, samtang iginduduso adton pag-ursa han sektor han agrikultura didto naman ha bungto han Arteche. Nahikay ini nga balita tikang naman hadton official FB page hadton DSWD Eastern Visayas. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito